Kei zong lawmhnak tampi ka ngei. Caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian hmasabik ah min thangṭhat in ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Pathian a ṭha tuk i tuzan zong caan hmaan tein tuan tein Bawipa nih lam an hruai hna i sunglawi tak i kannih cu evangelist kan si tikah evangelist kan si ka ti tikah khual kan tlawn paoh ah hin evangelist kan si ti kha ka chim duh bia ka si. Evangelist ane khan nan Khrihfabu ah ka rak phak si tikah Khrihfabu i nan caan hman ning le zulhphung tete le caan hman ning le boruak kha zoh thiam a hau tiah ka ruat i suimilam pakua si khan cun ralrin ti khan ka um cang i pakua le cheu ka lonh sual lai ti kha ka phang i a ruang cu a zan khatnak ah khan kan nau le kan fale dan liam le thil ṭukṭak an vun ton tikah kan lung kha ṭha cio lo zei ti awk dah ṭha kan ti i sinain zan kha chairman pa nih tlawmpal te cu vun lonh khawh deuh zong a si men ko hnga tiah khan a ti i Pathian nih rem ti cun tlawmpal te zong ka vun lonh te khawh men i lunglawmhnak tampi ka ngei. Thangzan hi Pathian nih rem ti siah cun a donghnak bik si ding ka si. Ka ZA ZAC ZABC ZACF lei zong in siseh, cun a dangdang innpa chakthlang i Khrihfabu in a rami nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Keimah pumpak hrim in ka lung ai lawm tak. Hika thawngpang ka hal tik ai pum hnga dingmi hi 50 le 100 lak ran si te lai ti an ti. Kan vun rat taktak tikah aw nanmah hna nih Pathian biangaih kha zum lotu hna ca zongah kan lakah piangthar lo hna um sual selaw tiah an tha nuam seh tiah nan vun pumhpi cio hna i Pathian biangaih hi piangthar lo panga ruk lawng kha ngaihter hna lo hlasak awk zong ṭha lo cun thlacam awk zong khi a ṭha huaha lo. Cucaah hmailei zongah crusade nan run ngaih tawn tikah khan nan Khrihfabu chungah piangthar lo pahra thlarau tlau tlaih a si khawh nakhnga ding caah piangthar ciami zakhat nih khan pumhpi a hau, luhpi a hau, chuahpi a hau, hlasakpi a hau. Mah lawnglawng ah khan piangthar lo panga kha an thlarau tlau tlaih khawh a si. Ei zei he dai lo te cun chawler kan ngei tawn hna khua lei chaw zuami nin si sia cun chawler kan tlaih duh tikah khan cawngam sinah kan fonh hna i cawngam mi lakah khan an um i inn ah kan vun kanh hna i chawler kha inn tang ah kan hren hna ma khan hrem a si tawn bantuk khan thlarau lei i khamhnak a co rih lomi hna zong hi piangthar nih vun ceh ke nih vun luhpi vun chuahpi ah khan Pathian dawtnak an thei ve. Cucaah tutan i Pathian dawtnak a thei cangmi tampi zong nan caan nan cheu i tha pakhat le pakhat kan i pek i thla kan i campinak cungah lawmhnak bia kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. Pahnihnak ah tete vun khan ta ka duh ve. Nihin kha ruah lo pin surprise an vun ka tuah i surprise an vun ka tuah mi cu ka hngalh bal lomi nih khan messenger khan ca khi zette kha a vun ṭial i ca vun kal i siapa ka pa biahal te kan duh ko si kho hnga maw? Biahal kan duhmi cu Senthang nih inn 50, sorry, member 50 an um paoh ah member Khrihfabu diruh tiah na chimmi kha khuazei ah dah si hnga ma ka kha ka duh lo ngai ve mi si ma cu a si taktak maw, zeidah na chimmi si hnga, na ka chim kho hnga maw ka ti. Kai lawm tuk ah kai lawm tuk bia na ka le kai lawm tuk. Hihi ram hnihnak zongah ka theihmi si lo, ram khatnak zongah ka theihmi si lo, America ram thumnak i a luan cia kum hra maw 15 ka rak kal lio ah kanmah kan farnu pakhat kha Senthang ah khan a lut i ziam kha cun nan zeitin dah si ka vun hal tikah kannih Senthang cu member 50 kan si paoh hin inn dang chuah ding tiah kan pastor te nih an rak kan ti me cu inn minung 50 kan si paoh in chuah hau tiah a rak ka timi kha ka kalnak kip ah Khrihfabu chungah miphun thleidannak a um ti lonak kong ka chim fate kha ka chim pengmi si. Europe zongah ka chim, anmah Senthang nih fellowship i crusade rak ka sawm zongah cawnnak ah chim loin ka um hrimhrim lai lo. Anmah zong ka chimhmi hna si rua te ka ruah. Sinain caan hung sau tikah tu chan mino pawl Bible biatak a vun thei deuhmi nan vun thei tikah biathar an vun ruah i hi biathar a si lo, a luan cia USA kum hra hlei nga lio i an policy maw si maw, thazaang ne peknak ma si maw tiah khan ka ti. A atu cun hman le hman lo ka hngal lo. Sinain Senthang lawng in si lo i mi e Zokhua, Lautu peng vialte Laitlang peng vialte cu an kaan an chim lo zong ah hin thinlung cun an ngeih dihmi si ko i mah hi a poi taktak mi si. Nangmah zong thla fak piin rak cam law hmailei ah Laimi vialte nih hin pengtlang thlarau si loin biatak le thlarau kan i fun khawh nakhnga ding ca tu ah mino nih thla fak pin cam rak i zuam tiah ca sau pin ka hei le ai lawm tuk i cucu nan sinah tete vun khan ka duh i Laitlang i ummi peng vialte kha makha thlarau kha kan ngeih dih, kan zaten kan ngeih dih. Nan chim lo ca tu ah khan a si, kan ngeih dih. A ruang cu Khrihfabu muru hi kan rak kheng hrimhrim lo. Khrihfabu chungah holh peng tlang rak um loin unau bakah kan i fonhnak hi Laimi vialte nih fian a cu tuk cang ti hi ka kalnak kip ah ka chim pengmi le Khrihfabu kong i biathli a biapi bakmi cu Jew le Gentile hmanh dawkaw kan um ti lo cu. Jew le Gentile hmanh kha dawkaw unau bakah fonh kan si cu. Jew cu an rak sang tuk, Gentile cu fih kan nung tuk nain velngeihnak thawngṭha nih holh ai thei lomi, ai niam sang tukmi kha unau rocotu a fonh hna bantukin nihin zongah kan i fonh awk bak si, a bia le thlarau nih a kan fun hrim awk si ti cu ngol lo tein kan fale vialte nih vun dirpi u ti hi thazaang pek kan duh hna. Cu idea chuahpitu cu mi zeidan si ti cun khi Laitlang ummi kan pale pawl khan si cu. Gospel zoh hna la peng la tlan kal lo, UPC peng la tlan kal lo, AG an kal lo, adu bu dang tete pawl le pengtlang zeihmanh um lo. Pengtlang thlarau a ngei cemmi kan pale pawl hi hi Baptist ei timi majority a phoih pawl hi kan pale cheukhat pawl an si. Fakpin nanmah mino zong nih hin cawnpiak le thlacampi zuam hna law hi bantuk hi cu Bible ah Khrihfabu kong ah kan cawnpiak ning si lo ti hi kan fale nih hin tampi nan rin chim i mino lakah hin a bia le thlarau bak nih hin an kan fun i kar kan hlan khawh ding hi Laimi nih kan herh bak mi a si. Kan herhmi vialte lakah a biapi bakmi a si ti kha ngol loin kan fale mino tal nih nan run dirpi ding hi a biapi tuk ti kha nihin i kai lawmhnak le kan fapa nih bia vun ka halnak te kha nan sinah tette khan ka duh. Cun phung ka chimnak ah na fian lomi um sual cun vun ka hal bak law, kei ka min cu kawl fawi te ko lai, ka lu hi vun zoh law kawl fawi te siapa ma khan na chimmi kha hmaan dawh si ṭung lo tiah khan vun ka ti law, ma khan oh ma cin fo si ka fa, ma cin fo si ka nau, ma cin fo si ka u tiah ready bak khan thazaang i pe ding ah khan hrawmh kan duhmi hna si. Ka rak chim tawnnak a saupi cang, atu a thar in tahchunhnak ka vun lak tikah khan atu chan mino pawl caah khan thil thar ah vung chan bia tu ka si ti kha tlawmpal te tette vun khan le kai lawmhnak le thil um tuning kan fale ṭuanvo nan ngeihmi vialte hrawmh kan duhmi hna si. Tahchunhnak ka chim tawnmi cu kan nu hi Thantlang peng si. Kei mi a peng ka si. Kan i um tikah kan innchung khorkhar ah pengtlang thlarau um ti lo. A ruang cu family pakhat kan si cang. Cucaah cun a piangtharmi vialte hi unau bak dakaw kan si cu. Ka u na si, na nau ka si cu. Na u ka si, ka nau. Unau bak ah dakaw Bawipa nih a biatak le thlarau in a kan fonh cu. Hallelujah. Hallelujah. Unau bak kan si. A duh le Kawl pa ra seh, a duh le Mirang pa ra seh, kan holh ai hrawm kho paoh ahcun nang Mirang na si, nang Kawl na si tiah i ti awk pakhat hmanh a piang tharmi paohpaoh hi pakhat kan si dih cu. Amen. Hihi keimah lawng ka rin hlah, run chim cia u law kha bantuk nan nu le nan pa nih pengtlang thlarau fakpi tahchunhnak ah Malay ram nan um lio tu hi cu i zohkhenhnak ah peng le tlang in an ummi kha idea pakhat si. Hi cu temporary nan zohkhenhnak ah chiatṭhat kong si ca a vung zia deuh. Ram thumnak nan kal hrimhrim ahcun kha thlarau hi tlau dih cang sehlaw mino nih makha pawl khan fian timi si lo. Mino nih zeihmanh an fiang lo. Annih cu ram thumnak an phak tikah a bia le thlarau le i dawt lawnglawng kha kan rian si awk si cang. Amen. Amen. Mah ca cun dawkaw nihin ni kan ram piatana zong hi makha vialte in a pawpi dihmi simi hi tam deuh ka chim ahcun ṭha lo i dawh si cu a poi tukmi si cu ti hi kan fale mino mifim mi tal nih hin cun biatak hi fakpin run dirpi cio u ti kha kai lawmhnak le kan fapa nih bia vun ka halnak kong le kan i lehnak kong kha tete vun khan vun nolh ta ka duhmi si. Tuzan ka chim hnga dingmi hi a sunglawi tukmi si. Nan vun theih ding kha ka duh ngaingai. Tuzan nan rat hi cu khi kai lawm taktak i na Bible kha na vun zoh ve tuah lai. Bible kha duhsah tein na zoh lai. Zei hi dah Khrihfa nun set a si? Zeitindah teinak kan hmu lai ti hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si. Na Bible kha vun kau hmanh law. Na Bible vun kau law Bible kan vun rel lai. Galati dal 5 caang 16 in caang 24 tiang si lai. Caang 16 in caang 24 thlarau rianṭuannak le thlarau theitlai kong si lai. A sunglawi tukmi Bible cacang a si. Bible cacang he an sunlawi dih ko bu ah khan a bikin a ho paoh nih herh khunmi khi um. Tahchunhnak ah Paul nih Timote ca kuat tikah Dikon pawl cu zu a din awk si lo hei ti bantuk, nupi pakhat lawng a ngeih awk si ti bantuk te hna kha a tuah in cawnpiak hna ning law a ṭha tuk Pathian bia si ko nain dikon a si lomi caah cun aw khi nan i din deuh ko lai cu. Khrihfa upa si lomi kha cu kei cu Khrihfa upa ka si lo atu zan a chimmi hi cu kei he kai sain lo ti bantuk khan rak i din khawh ka si. Sinain tuzan ka chim hnga dingmi hi cu tar upa, mino, ngakchia, a piangtharmi vialte caah a biapi bikmi hrial a ngah lomi, keimah ca zong ah a herh bikmi, nangmah ca zong a herh bikmi si. Amah belte na pianthar lo tu ahcun hihi tuzan cu piangthar lo cu zaangdam tein nan rak ngaih a hau ko, rak ngai sawsawh ve ko ti kha request kan duh hna i voi dang ah khan piantharnak kong kan chim lengmang ko ca tuzan kha cu a piangthar cangmi hna nih teinak kan ngeih khawh nakhnga ding kong ceih a si lai ca na rak pianthar sual lo a si si le zaangdam te khan rak um law vun ngai ve phot ko ti kha sawm kan duhmi hna si. Bible ca ka vun rel hman lai Galati dal 5 caang 16 in. Cucaah hihi kan chimh hna, thlarau duh ningin nung u, cun nan pumsa duhnak kha nan pumsa duhnak kha a di nan riamhter lai lo. Zeicahtiah pumsa duhnak nih thlarau kha a doh i thlarau duhnak nih pumsa duhnak kha a doh ve. Cun nannih cu pakhat le pakhat nan i doh caah tuah nan duhmi kha nan tuah hna lo. Sihmanhsehlaw Thlarau nih an hruai hna ahcun phungbia tangah nan um ti lo. Cucaah pumsa duhnak nih a tuah tawnmi hna cu an fiang ko. Cu hna cu ṭangdang pomnak, nupa sualnak, thurhhnawmhnak, horduh cuainak, siasal biaknak, doih le eih, huatralnak, i siknak, nahchuahnak, thinlinhnak, mah mah zawn lawng i ruahnak, lung i khah lonak, cawnpiaknak hmaan lo, mihngarnak, lainawnnak, zuritnak, nuamsul i um le cu bantuk thil dangdang hna cu an si. Cu bantuk thil a tuahmi hna nih cun Pathian pennak kha an co lai lo tiah a hlan zongah ka rak in chimh cang hna i atu zongah hin ka chimh, kan chimh ṭhan hna. 22nak Sihmanhsehlaw thlarau theitlai cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhtlak sinak, nunnemnak, mah le mah i uk khawhnak hna hi an si. Cu hna cu a ralchanhtu phungbia zeihmanh a um lo. Cun Khrih ta a si cangmi hna nih cun an taksa sinak kha an taksa sinak nih a tlaihchan tawnmi le a duhnak vialte he khan an khenh chih dih cang. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Hallelujah. Tuzan i Pathian bia hrawm kan duhmi hna cu how to achieve victorious life. How to achieve victorious life ti cu zeitindah teinak nun ka nun ah hin ka ngeih khawh lai? Zeitindah nihin ni ka tei khawh lomi vialte hi ka tei khawh lai? Tei khawhnak nila na um maw? How to achieve victory in my life, asilo sile how to achieve victorious life in my life. Ka Khrihfa nun ah hin teinak nun ka ngeih khawhnak hnga ding ca zeitel nilan um maw? Zan tiang kan zohmi ah khan khamhnak ah tuahnak ai tel lo, hnek zong ai tel lo, cun ṭan zong ai tel lo ti vialte kan chim si kaw, mah cu cun maw koktlong pi khan tihin kan um lai i teinak cu van in a rung tlak lai. Zeiti set in dah teinak ka hmuh lai ti hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si. Kan awng lei kan vun thlir ta hna usih. Ka hnu nan vun ka zulh lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchunte kha a ka pek i a ka khamh. Ka chungah thlarau in khua a sa i cu thlarau cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna. Thlacamnak ka vun ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, tuzan zong ah hin chim ding dang zeihmanh kan ngei lo. Na vel le na dawtnak lawng lawng hi chim ding kan ngeihmi si. Dawtu Pathian, na vel thawngin khamh kan si. Na vel thawngin nihin ni tiang kan nung i na hmaika na mithiang hna hmai ah kan dir zong hi na vel thawngin a si. Na bia kan kut cung i um zong hi na vel thawngin a si. Na khamhnak biatak kan theih zong hi vel na kan ngeih caah a si. Na min thangṭha ko seh. Kan in biak, kan in lawmh, kan in thangṭhat. Bawipa, a lak in na kan khamh lawng si loin teinak zong hi a lak bak in nangmah nih na kan pekmi a sinak kong hi tuzan ah na bia nih ṭha tein a kan chimh bantukin nol in a um ṭhan lai tikah na mithiang vialte hna nih na bia an ngaihnak ah Thlarau Thianghlim nangmah nih fiannak le Bawipa kan Pathian nung theihthiamnak le hngalhnak he lam na kan hruai lai cah na min thangṭha ko seh. Biachimtu nangmah na si bantukin titsa bia chim a herh lomi vawlei thil nangmah nih kan thleidan piak ṭhan law thin le lung le hmur laka a cawngtu a uktu Pathian na sinak i langh ṭhan in na fale vialte hna nih na bia hi ticawh lo tein Bawipa ngai hram ko hna seh. Kan in lawmh, kan in thangṭhat. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Vawlei cungah hin zeidah poi bik tiah in hal hna usalaw zei nan ti cio hnga dik? Mi bang lo, mi tlamtling lo nan hal hna si ahcun vawlei cungah kei a poi ka ti bik cemmi cu ban a ngei lomi nih ban ka ngei lo hi a poi tiah an ti khawh men. Khua hmu lomi nih khua hmu lo, khua ka hmuh khawh lomi hi vawlei ah a poi tak a timi zong an um men lai. An mawh lo. Kut ka tlamtlin lo le hawi bang lo vawlei i chuah hi a fawi bak lomi a si. Hi Australia i thawngṭha chim minthang taktak a simi kut le ke a ngei lomi pa kha a rak chuah lio ah aw kei cu vawlei ah chuahchan ngei lo ka si tiah ai rak i ti. Khrih dawtnak a vun hngalh hnu khan vawlei cung minthang thawngṭha chim lakah minung zeimawzat lakah kutdong zat lakah atu hoi hna cun kutdong zat lakah minung pakhat ai cang i Laitlang hai tlung ve seh ti cu ka hei duh taktak nain Laitlang kan va tlung selaw kan inn le kan lo le kan boruak nih khin a va chit zawi lai lo khi ka hei ruah pah ko bu ah khin ka lung duhpi khin ni khat khat cal cu a thih hlan ah hin Laitlang ah tlung ve selaw ti khi ka saduh a thah taktak. Kut a ngei lo, ke a ngei lo nain a chimmi hi rejoice in the Lord, Bawipa i lawm u timi thawngṭha a chim peng. A mak taktak si. A hlan ah kutke ngeih lo kha a poi bik ah rak chiah nain Khrih dawtnak a theih hnu ahcun a kutke ngeih lonak nih khan lunglawmhnak kha zeihmanh a kham in a dawn lo. Ca hmu lomi le ca fak tuk i a watana lomi kha rak kan hal u law zeidah na bu ah poimi si tiah kan ti u law cheu nih cun ca ka thiam lo hi a poi taktak tiah a timi zong nan um lai. A cheu cu vun hal hna usih law ka si a fah hi a poi taktak a timi zong nan um lai. A poi kan timi thil hi ai lo cio lo. Cheu nungak tlangval cu nai hrawng cu kan ka darling na ka phiat i a poi taktak timi zong nan um kho. Ka tlangval pa nih a ka phiat i a poi taktak tu hi kan nu he kan i dawt lo lio si a poi taktak ti bantuk maw si lo si le kan rian a sin pit lo lio si a poi taktak. Vawlei ah poi kan timi hi a tampi nain zei hi dah a poi bik ah khin na hei thim ve hnga ti hi tuzan ah hal kan duhmi hna a si. Keimah zong ka ruat ve, kei hi mi harsa tein harnak le retheihnak chungin khuate in a ṭhangmi ka si caah rawlṭam ti hal zong hi a rawlṭam lengmang mi ti hal lengmang mi khan ah khin kai chia i cucu Pathian nih ka cungah a ṭuanvo a tlinh lo ka tinak lei khi si lo khan mihar innchung khawrkhar kan si caah har le retheih le sifah hi ka caah ṭhu san lomi si. Rian hrang lai lei kan ṭuanmi vialte kha rian sang tu ka thiam lo i rian niam tete hi ai ziakmi pakhat ka si ve. I zeidah cutluk i mi harsa te khuasa mi pa nih ka ca zei hi dah a poi bik tiah ka ruah te cun mi sifak zong ka si, cathiam lo zong ka si, Aw ṭhalo zong ka si, thangei lo ka si, zei bantuk pian puai hmanh ah laksawng a hmu bal lomi ka si nain vawlei ah poi bik ka timi hi cathiam lo zong hi a si lo. Hawi bangh lo zong hi si lo, phaisa ngeih lo zong hi sin ka hngal lo i ka pianthar hnu ah a poi bik ah ka chiahmi cu pianthar lo le Jesuh ngeih lo hi a si ko rua tiah ka ruah. Vawlei cung nu hrinfa pohpoh caah a poi bik cemmi cu hawi bangh lo le hawi eimi ei khawh lo le hawi dinmi din khawh lo le hawi tuahmi tuah khawh lo nak nakin a poi deuhmi cu zeizong vialte a ngeitu Jesuh a kan dawtu co lo le khamhnak co lo le vawlei cungah hi tluk i rungrul cangcel bantukin nun i kan thih te tik i hell i a zungzal in a zungzal va tlak ding le hacang rial ding ka ruah ah hin pianthar lo hi vawlei cungah a poi bik bak ah keimah nih ka hmuh ning ah le Bible nih kan hmuhsak ning ah hin Pathian hngalh lo hi Bible zong nih mihrut tiah a ti hna. Kan nih Laimi nih mihrut kan timi cu holh a thiam lomi, ca hmu lomi, mi bang lo paoh khan mihrut kan ti hna nain Bible nih mihrut a timi cu sertu Pathian hmanh a hngal lo i a zum lo a ngei lomi hna kha mihrut tiah Bible nih a timi hna si caah Pathian mithmuh zong ah hin pianthar lo hi a rak poi bik ko rua ti hi hrawm kan duhmi hna si. Pianthar lo hi a poi bik a si ahcun a changtu tah zeidah si hnga? A changtu i a poi bak hi Bible nih a kan cawnpiak ning a si rua tiah ka ruahmi cu pianthar ko ṭung i piangthar he i lawh lo hi a poi bik hi a changtu si rua tiah ka ruah. Hallelujah! Pianthar ko ṭung i piang na piangthar ma? A ka dua ka capo tu hla nangmah na pianthar mi vialte an piangthar dih le lo ma timi minung si kha a ṭha bak lo. Voikhat cu crusade kan tuah, camping kan tuah i kan hung tlun ah khan zarh hnihnak bak ah pakhat pa zuri i kan kolam ah khan a vun ka don i a vun ka kuh i zuri kuh cu phundang te khi si. A zeiruang dah phundang a si tiah cun zu i ai chiahmi cu kholhtawl zong kha tlawmpal te an daithlang deuh. An zu haw zong cu si, an kuak haw zong cu si, a vun ka kuh i a hmai le ka hmai hi a vun hnor duahmah ko, a ka hmul le a vun hnor. Siapa, ka khamhnak a tlau lo i kai nuam tuk a ti. Mah pa cun camping kan rak cawnpiak lio i a piangtharmi paoh cu Jesuh kut chungah kan um i Jesuh kut chungah thapkhat pa nih a tuam ṭhan i ahohmanh Jesuh kut chungin a kan la kho ti lo timi John dal hra 20 28 nak kha kan rak chimmi kha mah kha ai rak i bai hat ai rak ba hat i zu a rit pa bu cun a vun ka ku i siapa, ka khamhnak tlau ti lo i kai lawm tuk. Jesuh nih ka kut chungah ummi paoh cu ahohmanh nih an ka chut ti lai lo a ti. Amah tu nih khan kan ko lam lam phei ah cun a ka cawnpiak i elo kan lo ko ṭung kan lo ko. I khapa kha a pianthar taktak i a tluk ma si maw, a piangthar lo bik a piangthar a si ti tu kha cu minung pakhat pianthar le pianthar lo hi min thut phung zong a si lo i mah cun degree zong va chah phung a si lo caah kha thil kha cu a pianthar le pianthar lo nak kong kha a phi ka chuah duhmi si lo. A phi vun lak tak le tahchunhnak a vun lak tak ka duhmi cu a poi tukmi cu a piangthar bakmi voi tampi kan tlukmi hi vawlei cungah a poi bik i a changtu cu si. Zeiruang dah a changtu ah ka chiah tiah cun na tluk ko zongah na tluk pah bu khan na va thi te lai i van ah kai ding na si ko caah khan a pahnihnak ah kan chiahnak ka si. Hallelujah. Asinain a poi tukmi cu piangthar tlu le piangthar tolh lengmang hi thawngṭha chimnak hi dawnkhantu vialte lak i a ṭha bik cemmi cu piangthar ṭung nun ai dawh lomi hi thawngṭha karhternak i dawntu vialte lak i a ṭha bik Satan hmanrua kan si ti hi kan vun i philh lo dingah ka duhmi si. Peter le Jesuh bia nih ruahnak ka vun char ta lai i Matthai dal 16 ah Jesuh le Peter bia nih ruah i Jesuh zong hi a thli tein biahal a hmang ve. A thli te khan mi a kawh hna i a zultu kawh hna, thli te khan bia ruah hna i mi nih zei an ka ti dah tiah ti zei he dah ka lung ah chuah te cun kan ṭin le phung kan chim i biakinn i phung ka chim ah khan kan ṭin khan kan nu cu a ka daw bik tu le a ka bawm chantu bik si ca nin ka phung chim a zoh chia tuk maw thazaang na la maw ka ti amah nih thazaang a lak lo cun ka hnabei sei ti lo Kan nu a simi nih ka sermon in thazaang a lak lo ahcun zeitindah ka nupi si lomi nih cun nan lak chinchin lai ee? Kan nu kha tahnak ah ka hman i kan nu nih ka phungchimmi zeidah law thazaang an la hnga maw ka ti. A ka ti tawnmi cu ah keimah cu ka fiang tuk ka la tuk na a dang an lak le lak lo cu ka hngal lo ti khan cun A plus, B plus, C plus tiah khan kan nu kha ka ti. Hitin a ka ti ahcun mah kha ka mang a ṭha deuh. Zeidah si tiah cun Jesuh zong mah kha rak hmang tawn. A zultu pawl kha a auh hna, mi nih aho an ka ti dah tiah a ti. An vun le mi nih cun hi tluk na cawnpiak hna a cheu nih Jeremiah nin ti a che. Jesuh nih a pennak kong a cawnpiak hna khan Jeremiah titu zong an rak um. Nizan ti nih amah hlan i Herod nih a hngawng a cikmi pa John zong ah an ruatmi an um ti hna khan ti. A cheu nih cun Biakam Hlun i prophet pakhat khat ah khan an in ruah tiah mi nih an ruah ning kha ai dang liangluang cio i Jesuh kha amah nih mipi a cawnpiak ko hna nain mipi nih Jesuh an rak fiang lo. A caan ah thazaang ka lak tukmi cu Jesuh man nih cawnpiaknak a ngeih i a cawnpiakmi mipi nih an fian lo i Messiah kong a sinak ai cawnpiak i a cawnpiak hna i a cheu nih Jeremiah an ruah, a cheu nih prophet an ruah i Jesuh hmanh nih mipi a fianter hna lo cun kannih chinchin cu nan fian lomi hi a si khan awk si pah ko ka ti. Thazaang ka la tawn. A donghnak ah nanmah nih tah zei nan ka ti tiah a ti i Peter nih a thaw nang cu a nungmi Pathian fapa Messiah na si tiah a ti. Jesuh kha ai lawm tuk i nangmah hi na min ah Peter kan ti i hi keimah lungpi cungah ka Khrihfabu ka der tiah a ti. Nang cu mi thluachuak bak na si. Ka kong vialte na theihnak biathli hi minung in chuahkehnak in na theihmi si Pa nih biathli an theihtermi si mi thluachuak na si tiah a ti. Tlawmpal ah khan a ni maw ro hnga maw a zarh maw ro hnga maw hngal hlah Mathai dal khat dal 16 chung ṭhiamṭhiam tu si. A tanglei na vun zoh ahcun Jesuh nih a rauh hlan ah Jerusalem ah ka kal lai i tlangbawi nih an ka tlaih lai i kei cu khenh chih ka si lai a ti tikah Jesuh nih mah thil pawl cu na cungah cang hlah seh ti a kawng a koih i Bawipa cu bantuk chiatsernak le thihnak ṭhalo cu na cungah tlung hlah seh ti a vun ti bak khan Jesuh nih zei a ti ti cun Satan i thawn tiah a ti. Atu naite i mi vialte lakah mi thluachuak a timi kha minute pai maw ro maw ni maw ro maw ka hngal lo caan tawite chungah khan mi thluachuak pa timi kha Satan tiah a min a vun thlen. A min a vun thlennak a ruang cu a khamhnak a thlau khi si loin a rianṭuan ning a muisam kha Bawipa nih biathli a theihter caah Bawipa nih mi thluachuak te a timi pa kha a umtu le a lungput kha Satan program lei ah a vung kal tikah a rianṭuan ning kha Satan duh zong a si caah Satan tiah vun kawhnak ka si. A khamh a tlau kha si loin a vung tluk tolhtaknak ka si. Cucaah nihin ah piangthar pawl hi voi zeizat dah kan pianthar hnu ah hin khuachia mui kan ken i Satan mui kan ken i biatak thawngṭha a kal khawhnak hnga ding ca i dawnkhantu ah voi zeizat dah kan i can ti hi tuzan ah ruat bu tein Pathian bia ngai ding ah sawm kan duh i na tluk ti nak hnga lo voi dang in na tlukmi kha cu nizan thil kha cu nizan nih kan va liampi cang selaw thaizing i hin cun kan bo ah hin tlu deuh ti loin le teinak nun kan ngeih khawh cang nak hnga ding hi tuzan ah hrawmh le thazaang pek kan duhmi hna si. A si ahcun victorious life teinak nun kan ngeih khawhnak hnga ding caah zeitindah kan um a hau tiah cun caang 16nak kha vun zoh law pakhatnak ah we need to walk in the spirit. Teinak nun kan ngeih khawhnak hnga ding caah cun thlarau in kan nun kan kal a hau. Hallelujah. Hallelujah. Teinak nun na ngeih khawhnak hnga ding caah thlarau bakin na nun a hau. Thlarau nun ti cu zeidah si tiah cun tahchunhnak ah biakam hlun ka vun lak lai i Adam kha nunnak a ngei lo i tlakpi si i tlak chungah Pathian nih a vun chem i makha vun chem bak khan tlak kha a hung nung i a chung i ummi thaw nih khan kar a hlanter. Makha kha Adam kha minung ai cang i a holh i a tlonlenmi kha zei nih dah a kalter i a um kalter i a ṭhut a dirter i a holhter i Pathian kha a biak i a chawnhter te cun a chung i ummi Thiang Thlarau nih khan kar a hlanter i a umkal kha si. Cu bantuk cun Jesuh nih Khrih thlarau kan chungah amah thlarau kan chungah a kan pek cang hnu ahcun kan chung i ummi thlarau khan kar kan hlan i kan nun a si a si siah cun teinak nun kan ngei ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Teinak nun kan ngeih khawhnak hnga ding ca na chung i Thiang Thlarau kha nai rinh bak a hau, nai cit a hau, amah nih an hruai ning bak khan na kal a hau. Moses le Israel mi vialte hi ramcar an rak kal tikah khoika dah fingtlang ṭha hnga, khoika dah hor a ṭha, khoika dah ti um te hnga tiah Moses nih khua cuan in lam an kawl lo. Ani an kal tikah hin a pungsan khin ka vun soi sin ani hi vawlei lei zoh loin an hna hi van an chit. Moses nih a hna kha chit i Bawipa nih kal a ti paoh ah khan a kal, riak u a ti paoh khan a riak. Bawipa aw ning bak khan ramcar kum 40 chung an kal kha Bawipa nih direction a pek hna ning bak khan an kal. Ma cucu phundang in Biakam Thar i thlarau i kal, thlarau i nun he khan ai khat bak te si. Hallelujah. Pumh na huam lo, pumh na huam lo tahchunhnak ka chim cun tuzan kai pum hnga maw tiah na ti i tuzan kai pum hnga maw timi biahalnak na vun ngaih khan a phi pahnih na hmuh lai. A phi pahnih peng piangthar nih a phi pahnih na ngaih. A piangthar lomi belte nih cun a phi pakhat lawng na ngei lai. A piangtharmi nih cun tuzan kai pum hnga maw ti cun yes timi aw le no timi aw kha pahnih bak a ra. Khi a piangtharmi cu a rat taktak khan an hngalh i nan nih chuak ko kha mah kha si. Thlarau hi a fimmi, bia a ruahmi, a kan cawnpiak pengmi, a kan hawikom pengmi si caah na hngalh lomi bak hi hal law, Bawipa, tuzan kai pum lai maw ti law a phi an pek bak lai. Na lung chung te khan nan an pek tikah i pum aw thang in a ra lai lo ee. Samuel aw a theih bantukin Samuel, Samuel ti hodah ti a bawipa sin a va kal i ka pu na ka au maw a ti bantuk aw khan cun na thei lai lo nain na thinlung chungah thlarau aw na theih lai i pum i pum timi aw na theih bak lai. Aw na theih lai ka ti tak aw thang in si lai lo, na thinlung chungah thlarau nih na thlarau kha bia ruah lai i pum i pum timi a ra lai. Mah khan khatalei nih na ba na ba i din ko timi ra lai. Thlarau i kal timi cu mah khan thlarau aw a si tisa aw dah si ti khan na ngaih lai. Thlarau aw ning khan i pum an ti cun e ti la kal ko. Mithi nih a tinak nawl a ngeih lo caah thlarau aw ning bak khan na kal sin cucu walk in the spirit timi cu si. Amen. Amen. Thlarau hruainak bak le thlarau duh ning na kal si cun teinak na ngei ko lai. Kuak na zuk siah cun tahchunhnak kuak ṭheo cu tahchunhnak ka vun lak i Laimi le kuak cu ṭhen awk ṭhat lo caah a sual bik ka timi si hrim lo mu. Kuak na vun zuk nih kuak na vun hawi. Kuak na zuk lai ah khin rawl na ei lai bantuk khin thla cam lo. Bawipa, na thisen in na ka khamh i kai lawm tuk. Zia na nih thla thlacam ka chim hi. Lakphak ti kan din lai thla kan cam, rawl kan ei lai thla kan cam bantuk. Kuak na zuk lai te khin thla vun cam law. Khai ni si zong te ko zong a sa vun thul. Bawipa, ram ram hnihnak ah dam ten lam na ka hruai kai lawm tuk. Kan ei zong ah thaw nifate tuan awk le thluachuah he lam na ka hruai kai lawm tuk. Atu zong ah hin thluachuah na ka pekmi chungin ka pum hrawktu ding, ka cuap hrawktu ding, cancer zong a chuahtertu hnga ding thluachuah na ka pekmi chung kan kuak kai cawk phot ko i zu khi a ṭha maw ṭha lo Bawipa run ka chim ti law zu hlah, zu hlah, nang cu thlarau temple na si an ti lai. Makha aw te kha na ngaih sa cun na kuak te kha thak na thlak lai ma te sa ko. Hallelujah. Makha kha walk in the spirit, thlarau in kal timi cu si. Thlarau in kal ti hi ningcang lo i um khi a si lo. Mi he nan i si ngam cu ma ka ngam lo a vun ti. Bawipa, i sik lai ahcun khuk bil thlacam awk cu ṭha ti lo cu mu. Bawipa, na lung chung khan mit chin zong a hau lo. Na mit na chin cu na hawipa nih khan an ṭhuat lai cu na mit chin la. Bawipa atu kan i sik hi ai si ding ka si maw? Ka ngam tuk nain ka thong ah ta zeidah ṭhat lai? Sunparnak na co lai maw? Ka thong lai a ngal lai. Bawipa sunparnak co lai maw? Ti cun nang cu cross ah na thi cang. Mithar na si cang timi aw na theih lai. Na kut kha dai lai na cu. Makha walking in the spirit thlarau i kal ti cu si. Hallelujah. A fiang maw? Kan biakinn ah grace ah caan tam deuh cu kei khualtlawng tukmi ka si caah keimah deuh nih thawngṭha ka chim. Thawngṭha ka chim tikah mah member dir pengnak Khrihfabu an si tikah a caan ahcun ah mah cu kan tha hna khi a va tlun lo caan khi minung kan si caah mu tisa minung kan si caah hmuhkel pengmi mah Khrihfabu chim ning tawk zong i thlennak tampi hmu lo dedeng bantuk hna vung um tikah khi kan tui hnai lo kan kan lungtho tuk lo ka ti lai cu minung kan si caah mah tikah thla ka cam cu Bawipa thla ka cam cu Bawipa hi pa hi a ningzak seh mithi a si huamnak nawl zong a ngei lo huam lonak nawl zong a ngei lo cross ah rianrang ten tlikpi mithi a si ai philh ka ti ko cu hi pa kha ka sik hi ka chung ummi thlarau nih khan ho dah sik a lung lungthawh a hmangmi lungthawh lo a hmangmi pa kha sik a ningzak seh miruak nih huam zong um bal lo miruak nih lungthawh zong a ngei lo miruak nih lungthawh lo zong a ngei lo a ningzak seh a thi rin hngalhter ka ti tha ka van cam e a huam lomi pa ka mihlun kha cross ah a kal i a thih kha i hngalh i a tlep zuahmah a ṭhu i cun a huam zungzalmi thlarau nih hmunhma hon lak i pulpit cungah ka vung dir lungtho tein Pathian bia ka chim ṭhan. Minung tampi nih cun thawngṭha chim an huam lo tikah zeitindah thla an cam men hnga tiah cun Bawipa revival run tlunter ko maw Thiang Thlarau rung ṭum nangmah nih hmunhma run la rung ti an kawh hnga kei cu ka ko lo ka kawh lonak a ruang cu ka chungah thlarau um zungzal caah khan ka ko ti lo hallelujah hotu nih khan dah thlarau ka ngeih kha philh ti cu hi misual pa cross ah Jesuh nih a thihpi cangmi pa hi mimol mihrut tisa vawlei i a ummi a si caah sual a duh pengmi le huam zong a ngeimi huam lo zong a ngeimi sopawt zong a hmangmi thanuam zong a hmangmi pa kha cross ah rianrang tein kalpi zok hau thah ṭhan khi hau mithi a si kha hngalhter a hau mah hnu ah cun ka chung i ummi thiang thlarau a huam zungzalmi nih hmunhma hun lak i ka nun ah minung thar nih hmunhma hun lak tikah Pathian bia ka chim kho ṭhan hallelujah mah cu walk in the spirit ti cu si Pathian minung hna nang cu tah thlarau in a nungmi na si ve maw? Thlarau in nung law Bawipa nih teinak an pek ko lai. Teinak hi a lak a si. Nangmah nih teinak kha tahchunhnak ah sport in ka chim siah cun lente nei chelei na kut a ṭhat khawhnak hnga ding ca he ti cin i mah i zuamnak i va hmuhmi khi si loin kan i zumtu nih teinak kan hmuhnak hnga ding cu i dinh tu khan teinak a hmumi kan si. Hallelujah. Hallelujah. Nangmah thazaang in maw kal lai cu walk in the spirit thlarau in a nung dingmi kan si. Tahchunhnak pakhat ka lak lai i an bawm nang maw bawm lo cu ka hngal lo i tahchunhnak ṭhingpi ka hman lai i saram an zuatnak ah minthang taktakmi cakei pahnih an um i khattelei tumpi khattelei tumpi vanchiat ah khattelei cakei tumpi kha a tar ve cang i a thi a rak nun lio ah cun mah cakei tumpi pahnih kha an rak i er tawn i hau leng le hau leng khan an rak i er tawn i mah ka kha minung tampi nih zoh an duh an cakei tarpi kha khatalei kha thih cang tikah an lungre thei tuk i idea an ngeihmi cu cakei tum dang kan cawk hlan ah a phaw ṭha tein kan hawh lai i minganpi tin ṭan kan pek le a chungah kan khumh lai ti an ti. Cakei cu dawh tein a phaw an hawi a lu he ke he ṭha tein mingan pumrua ṭha taktak pa kha cakei cawlcangh ning kha tinṭan in an pek a thiam tuk hnu ah khan cakei cun cakei phaw cun hruk i ṭuihsan zung ah cun an chiah i khandal ah khatalei khandal ah mi nih an vun zoh hna bak khan i ngiar ding le ngir ding pawl kha tintan an pek a thiam tuk cang a hlan a taknak khan a thiam deuh. Sun pakua pahra hrawng cun mi zohtu cu an tam i cakei dang kan cawk ṭhan tiah thawng an vun thanh. Minung tampi an ra. An vung cawl i pungsan cu vun lak cu sakaw maw kan i te an vung luan deuh i an i dalnak vanpang kha ai her te khin khi ai her i cakei lut kho ding khan ai her sual. Mah tikah cakei taktak a si lomi kha lungre thei. E kei cu cakei taktak ka si lo i minung mi ṭha ka si tung i khattalei hi cu cakei taktak si kaw nihin cu ka lo ni si cang ti cakei nih innka kha vun khar awk kha le ṭha lo khar kha duh tuk nak khan ala kha pio dih ding ka si. Mah tikah a lungre khat thei tuk i maka va pa khan khattalei cakei pa kha van ṭhat ah a ṭuh rak si ve, a ṭuh rak si ve. Ka kawi, keimah zong hi minung ka si tiah a thli te khan bia thli kha nu khan cun vung veng an i mer ciammam i hau cun vun bo tak an i ṭhua ciammam i thi pakhat hmanh chuak lo. Zeitin ah chuah lonak si tiah cun makhat cakei taktak zo ahcun cakei an rak si nain a chungah mifim miṭha seh hmang lomi an rak lut. Makha cakei kha anmah tein a nungmi an rak si lo, minung in a rak nungmi an si. Amen. Zutama misual pa ai thlen tikah a mui ai thleng tuk men lai lo. Oh, nangmah hi miṭhalo pa, oh man tuk miṭhalo pa ti khan mi nan sawh hna lai lo maw? Man tuk khan zeitin nan sawh? Oh, nangmah hi miṭhalo pa na si lo maw ti sawh ah khan a ṭha deuh. Amen. Phungchim hi i ralrin ngai hau. Nangmah miṭhalo pa na si lo maw? Nangmah zuding pa na si lo maw tiah vun ti awk khan kan muihmai a tlau lo nain nangmah hi macu macu a rak tuahmi macu thil ṭhalo rak tuahmi nangmah na si lo maw tiah a mui kha cu ai thleng lo na a zeidah ai thleng? A mui kha cu cakei mui, vom mui, mi kheu hmang, mi seh hmang, mi tio hmang peng mui sihmanhsehlaw kan chung ummi kha zei cang a thi i minung dang mithar thlarau thar a luh tikah cu thlarau duh ningin kan cawlcangh kha walking in the spirit, thlarau i nun ti cu si. Amen, amen, hallelujah. Atu ah hin hlan lio i mithiang lo e, cu e, kha e kan timi vialte hi khamhnak kan co ahcun kan zate hi kan i khat dih cikcek. Na chung i ummi le ka chung i ummi hi dawkaw Jesuh Khrih thlarau veve a si cu. Mi hi dawkaw kan fian khawh bak lomi si cu. Keimah chung ummi thlarau le na chung ummi thiang thlarau ai khat bak te si. Ka chung ummi thlarau nih hin cuai nga cawi khawhnak power a ngeih siah cun na chung ummi thlarau nih hin cuai nga ve a cawi khawh. Ka chung ummi thlarau hi a ṭhawng hlei in na chung i ummi thlarau hi a der hlei lo. Jesuh Khrih thlarau cio cio lawngte ai khatmi thlarau lawngte comi kan si. Hallelujah, hallelujah. Mah cun kan i ruang dih, a niam hlei kan um lo, a sang hlei kan um lo. Mi nauta timi kha a tlau cang, mi sang timi kha a tlau cang, miphun sang a tlau cang, mi nauta a tlau cang i nu a tlau, pa a tlau i ruang tein kan um dih tiah Galati nih tete khanmi kha makha si cu. Zei nih dah kan riam dih tiah cun kan chung i ummi Jesuh Khrih thlarau nih a kan riam i amah thlarau hruainak in kan kal tikah ho he dah kan i lawh awk si ti cun kan cawlcangh hi amah Jesuh he kan i lawh awk a si. Walk in the Spirit. Thlarau nih an ti ning paoh khan kal law thlarau nih an ti ning paoh na kal si cun teinak kha amah nih an pek lai. Hallelujah. Hallelujah. Piangthar pawl kan hrut hna lo hi mu. Ahohmanh a hrutmi kan um lo. Kan hruh tu ahcun kan ṭuanvo a dih. Na hruh te tikah cun na ṭuanvo a dih, na lungre thei duh tak hlah. Kan nu nih pakhat te a ka chimhmi cu an siama an hin nurse a rak ṭuan lio ah kan hawinu pakhat um ti. An hawinu pakhat um i an pinu kha kan pi atu hi ka hrut rua tiah khan a ti te. An pi nih a lehmi cu Nu na hrut lo, ka hrut ti nai hngalh chung paoh kha na hrut lo ti. Mi hrut ti, mi hrut ka si ti nai hngalh chung paoh kha mi hrut na si lo. Mi hrut taktak na si te tikah cun na hruh kha nai philh te lai. Mah tikah cun hrut taktak kha na si te lai ti. Cucaah Pathian minung hna tu zan ah hin Bawipa ṭha ahohmanh a hrutmi kan um lo hi. Hallelujah. Thlarau a thei khomi lawng te kan si kan Pathian min thangṭhat ko seh. Sualnak na tuahmi hi thlarau hruainak na al hranhram ca bak ah a tuahmi lawng te kan si. Kan hngalh lo i a tuahmi ahohmanh kan um lo ti hi tuzan ah hrawm kan duh hna i teinak nun kan ngeih khawh nakhnga ding caah thlarau in kan nun a si siah cun teinak kan ngei ko lai. Nangmah titsa kha i bochan hlah. Khrihfa nun ah i zuam ai tel lo, hnek ai tel lo, ṭan ai tel lo, i cit tu ai tel. Pathian kha na chung ummi Pathian thlarau kha i cit a cungah ṭhu amah nih in mawng seh, amah nih in kalpi seh ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Motor a um bal lai lo nain motor a ngeimi tampi nan um i Kuala Lumpur si zongah Laitlang si zongah na maw motor nai cawk i na dawt tuk i a taya tal te ta deuh seh tiah motor hawi an i cit bu khin ṭum law a ngeitu pa nih khin a tlang te khin tlaih ti hin dawi law cucu mi vialte lakah fim lo pe na si lai cu. Mah ca cun motor na ngeih si cun khoika dah na kai awk si ko motor chung te khan ṭha te khan i cit law motor nih khan in kalpi ko seh. Thlarau na ngeih cang hnu cun nangmah zong kha na motor cung tang i na motor cung i na ṭum i nangmah te kal i motor zong nih dawh pah mah zong tan ve pah hruh a si bantuk khin teinak nun kan ngeih khawh nakhnga ding caah thlarau kha maw bawm lai ci thlarau bawmh a duh lo nangmah bawmh hrim hi a si a bawm kho phun zong na si fawn lo amen a piat bak khan i cit law teinak amah nih an pek lai walk in the spirit and you will have victory teinak na ngeih khawh nakhnga ding caah thlarau in nung thlarau in kal ti hi pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna si A pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna cu zeicahtiah pumsa duhnak nih thlarau duhnak kha a doh i thlarau duhnak nih pumsa duhnak kha a doh ve ti. A pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna cu the problems that we have in Christian life. Zumtu kan si hnu ah hin piahtana ngan taktak kan ngei. Ahohmanh piahtana a ngei lomi, problem a ngei lomi, buainak a ngei lomi zumtu pakhat hmanh kan um lo. A caan ah cun vawleicung ah hodai nuam bik hnga aw ka ti thlarau lei kong si lo khin mu bian hal hna ning law hodai nuam bik si te an ti hna ning law nan ti men lai mi cu vawleicung mirum bik hi an i nuam nan ti sual men lai ka ruahmi cu vawleicung mirum hi an i nuam theng lai tiah ka ruat lo sifak bik ca te sifak bik zong an i nuam tuk hlei lai lo sifak bik si zong a nuam lai lo mirum bik si zong a nuam lai lo mi zei hi dah thlarau lei si loin nuam in a khan sa cem te cun milung fim lo paoh hi an i nuam cem rua te ka ruat cu a fawinak in mihrut hi an i nuam rak fim lo hi a rak nuam tuk lai te ka ruah rak hru hi hru kan tum cu si lo na mihrut khi va zoh hna law zeihmanh an ruat lo an duhmi paoh khan tuah an ke zong an zoh lo an orh zong an zoh lo an kal zong an thawngpang zong ka yu an sei lo hodah hmai um ti zong an zoh lo an ṭhut tikah a ke i ṭhumi zong an zoh orh le ṭhumi zong an duh ning paoh khan an ṭhu pawngkam zoh a hngal lomi cu mihrut duh paoh i an ei zong an ei zeitindah ka ei ning a dawh ṭha ṭha lo zeihmanh an ruat lo mihrut nun ka zoh tikhan zaang a dam cem rua te ka ruah thlarau lei si loin mu ti tlangpi ka zoh han mihrut lungfim lo he an i nuam cem lai tiah ka ruah cucaah cun mithi lai popo hi a tam deuh cu keimah ka hmuh khawh tawk ah zakhat ah 80 hi lungfim lo na thimi an si mikhi thih lai te an lung a fim lomi khi Pathian thluachuah bak a si tiah ka ruah Thih lai te lungvung fim lo khi minung nih kan herh bakmi si rua tiah ka ruah. Cucaah cun pei a va si lai cu Pathian nih lung kan thih lai te ah lungfim lo tein a vun kan chiah tak hi kan lung hei fim selaw kan tu le kan fa vialte khi kan hei zoh hna ngai thih lai chap chap si lungke kuai vialte a va har lai ning sadu ka thahmi cu kei zong ka thih lai te ah khan cun ka lung fimnak na kan fim lo ka duh deuh. Lungfim bu te tu le fa tete kut a tlaih i vun cah ding hi ca a har. Nan ruat cio maw ruat cio lo dik nan va ruat theng maw ruat theng lo maw ka hngal lo ruat mi nih nan ruah lai ruat lo mi nih nan ruat lai lo. Ka hei chim duhmi cu vawlei chung i milung dai cem hi mihrut an si rua ti khi vun fianter ka duhmi si. Mihrut a si lomi piangthar paohpaoh minung paohpaoh nih piahtana buaibainak kan ngei dih. Zumtu nih a bik bak i kan ngeihmi cu kan thlarau duhnak le kan pumsa duhnak hi nifate ai paimi hi kan ri a thei tuk. Mah cucu Rom dal sarih khi a ningpi na si. Paul nih a timi cu tuah ka duhmi kha ka tuah kho lo ti. Tuah ka duh lomi kha ka tuah peng. Ka duhmi tu kha ka tuah lo i ka duh lomi tu kha ka tuah. Cu a ka tuahtertu cu ka chung ummi sual kha si a ti. Ni na hin sualnak na tuah tikah na hawi sual va phaw hlah, na hawinu sual va phaw hlah, nangmah bak khan a si. Sualnak a tuahtu cu na chung i na rak i chuahpimi minung hlun sinak nih khan a kan tlukpi zungzal. Nifate tlukpi ding hin biathli an ruah peng ve. Thlarau nih tlu lo ding khan an dawh ve. Cu na thlarau le na minung hlun sinak thlarau le na mithar cu nifate an i pai zungzal. Makhakha min ah Christian life zumtu nun kan buai cemmi cu makhakha kan thinlung chung i ka kal lai maw kal lai lo, zu ka ding lai maw ding lai lo, khaini kai phiat lai maw phiat lai lo, thla ka cam lai maw cam lai lo, ka pek tikah tlawm ma ka pek lai, tam dah ka pek lai, kai pum lai maw pum lo, rawl ka ul lai maw ul lo, ti vialte ai paimi kha zumtu vialte nih kan piahtana cem. Voikhat cu patar pa kha thaba tuk i panchian ah kal i a ba i upat hnu hin chun ah hngelh su. Chun ai hngelh i ai hngelh kar ah khan panchian i ummi pangpar dum i ummi ngakchia pawl nih khan cet a nammi kha anih cu a hmurhmul kha va chah bik aw tihin a hmurhmul te khan cet kha an nalh piak. Cet kha a rim ṭha lomi si tikah a thumi nih khan a hun hloh i ah a rim nam tiah ti khattale ai ṭhial i nam ṭhiamṭhiam. Kale khin a kal le a nam ṭhiamṭhiam. Kale khin a kal le a nam. Panchian vialte cu ihnak hmun kha ai thleng i ai thlennak paoh kha a thu dih. Oh, mah panchian hi tuzan lei thawk in malaro bu ka ra ti lai lo ti a thu dih hi ta ti. Panchian pumpaluk kha a rim a thu dih ti. A chuak i panchian chung khan a chuak i a nam ṭhiamṭhiam. Ani na va phan i ani na khan cun thli a hran lo tikah a zual chinchin. Ah, kan nu kan inn a thu dih. Ziah matin kan inn a thut, ziah matin na dai khan a ti. An nu nih zeitin e, zeitin e a van ruat. Na hmur zei si vun zoh na lakah a hmur ah cun a nam taktak mi cet kai rak nei. Ka duan na hmur ah pei a rim a chia tukmi ne rak i ken hi tiah a ti. Langhter ka duhmi cu khapa hmurhmul ah a thumi um caah khan a kalnak hmun kip kha a thut dih bia ka si. Nihin i sualnak hi kanmah nih kan i kenmi si. Kanmah nih kan i ken. Na kalnak paoh ah sualnak um peng lai. Nangmah ra hlah law sualnak um ti lai lo. Nangmah tu kha sualnak a tuah i sualnak vialte a chuahpi tu cu nangmah na si. Cucaah cun pei Jesuh nih tete khanmi cu kan thinlung chungin ṭhatlonak, lainawnnak, thil sual vialte hi kan thinlung chuak kan thinlung chung a chuakmi si. Cucaah a lut lei nih a thurter lo i a chuak lei nih a thurter a timi kha kan nunnak nih thil ṭhalo a ruahmi vialte kan minung hlun nih a duhmi vialte kha Jesuh nih tehte a khaanmi a si cu. Pathian minung hna aho paoh hi piahtana kan ngei dih i cu kan piahtana cu kan minung hlun nih a rak tuah tawnmi kha kir hnawh a duh ṭhan lengmang. Tu keimah hi ka ngakchiat lio ah kuak rak zu pah ve mi ka si. Kuak ka rak zu a thli tein kuak rak zu mi ka si. Kuak zu mi ka si, kuak ka zuk lonak hi a va saupi cang. Bible siang ka kai hlan khan ka va ngol ka va si. Atuan kuak ka peu law, kuak zu ning law, nikhat ka zuk ahcun ka ri lai, ni hnih ka ri lai, ni zarh khat, zarh hnihnak ahcun nikhat ah fung hra, fung 20 sape ka zuk lai. Kuak a yah ta, a tlau lo atu hin. Kuak nan zuk ahhin a haw te ka theih peng ko. Theih pek ka a tlau lo ka thih tiang makhai ah ta kha a tlau lo. A ruang cu Pathian nih pei cinkennak thlarau a ka pek cu. Makha cinkennak thlarau a thi ahcun mi bang lo pe ka si cang lai cu. Ka ngakchiat lo i kuak ka rak zukmi a yah ta vialte a tun ka thei dih. Nangmah zong na rak tuah tawnmi thil sual a yah ta kha na thei dih. Tuah na duh peng zungzal lai. Tuah na duh zungzal lai. Makha tuah na duhmi tu kha na chung i ummi thlarau nih an thlauh zungzal lai. Makha hna pahnih kha ai pai peng. Cu ai pai pengmi nun cu nihin i the problem of every Christian zumtu vialte nih kan tonmi piahtana cu kan minung hlun nih a duhmi kha tuah ṭhan dingah a kan lem peng kan mithar nih kan a kan thlauh peng a fawinak cun kan i dok zungzal te hin zumtu nu nih i dawh zungzal si thlarau nih i pum tisa nih pum hlah Bible rel a hau lo Facebook na zoh tuk keimah nawl Nan pa upat nai thelh. Na nu le na pa bia ngai. Dei an auh cang. Ah, vialte kha khoika na rami si te cun kan minung hlun in a chuakmi lawng te si. Cu kan minung hlun in a chuakmi mei alh a phaltu ding ah khan thlarau kha ready te na a hung alh sin khan a phal ve hung alh than a phal ve ma cu tisa mei alh le thlarau mei alh cu phalh an i zuam i tei an i zuam peng i cucu zumtu i kan pianthar hnu i kan piahtana ngan cemmi cu si. Na ngei ve ko lo maw? Na ngei ve ko hna lo maw? Maw nan nih cu nan ngei rua lo ka ti ah. Mah duh ahcun piangthar paoh hi Khrih ah kan thi tiah Bible ca nih a kan cawnpiak i kan pianthar hin thi taktak wa selaw pastor zong na hau ti lo thlacam zong hau ti lo Bible rel zong hau ti lo Khrih ah na thi kan timi zumhnak in kan thih bia si cu a takin kan zu duhnak le kan kuak duhnak le hlan lio thil sual kan duhnak vialte kha a tlau lo hrimhrim A cheu nih an ti tawnmi cu ka pianthar bakin thlarau nih vuk a ka lakpiak tiah a ti. An lakpiak bak a si a ṭha tuk. Sinain makha an lakpiak bakmi kha Bible na rel lo le thla na cam lo le Pathian bia na ngaih lengmang lo ahcun zei can sau dik an nguh hnga? Kan Khrihfabu kong tete ka vun khan hmanh le Kan Khrihfabu cu kan nih cu piangthar tiin Khrihfabu a kalmi kan si tikah an i ti thiang ngai hna cu khi Khrihfabu kan rak dir ka te kha uakzumi an hmuh hna an ziah an cal in a ki kho lawlaw hnga lo ti bantuk mu khaini an hmawm an zeitin an duh hnga an i phiatnak kha ni zan ti ni a vung ka le kum hnih hrawng vung si khan cun Pathian bia ngaihnak zong cu vung zor deuh duhsah deuh den vung zor i khaini hmawmmi tawn kha khaini hmawm tawnmi kha khaini hmawmmi ah khan thil an va bawh i khaini nan duh ko ti oh duh e rawl voi khat einak kan pe khaini ken lo poi deuh cu si maw hmawm ve hmanh Zeitin a hawi nan rem ko ma a rak haw tuk cang cu mak haw nan rem ko maw ti vun ti ve hmanh khoi tuak vun ti kun le khoi vun pe ve a vun pek i a vun hmawm i a thawngpang bik khan ai chak tar a fe pakhat hmanh sa lo a thawngpang a chak a hakar a khan tenh dih ai nuam tuk thaizing kha thil baw can ra ṭhan nizan ka dua khai nih na ka pekmi tlawmte ka hmawm ka mu aw tlawmte na lak ko kha ka kam bei ma ka chak di kha na hngal ma aw tu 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 tia pe na ti ko kha na chak di ko kha ka ka ma ka kho di zan ci rawl ka ei nak hmanh ah ka re thei tuk makha a kok mi bak ah khan vun ṭheh ṭhan law mah khan pei ya tam cu a si lai lo cu a duh tuk bia khin a si lai lo cu a sin cu nizan zong kha na ka hlen cang fawn atu zong a duh tuk ruang kha khoi tlawmpa te vun tukun eh nang hi a a vun the ayo ai vun tiak a thawng pang pi le chil kari cu ai chak tar a fe cu hi ngo te zong cha siang lo ben di khan chan punghman si cang. Thaizing kip tu khan cun a fanu te kha nu hi thawhlawm thla um lo hi thonghra ca te va kal lo khi ka zon kan khai ni a cet mi te va caw mu a tang mi kha thawhlawm an thonghra ca kha khai ni cawknak ah a khuai cang. Kan pianthar ka te ah hin zei pop ti lo ding Kuak zongah tlu ti lo ding, zu zongah tlu ti lo ding, tuah tawn ṭhingmi vialte kaltak bak ding. Ah, vanmi bantuk hi um ding kan i ruahmi hi kan rak no tuk rih ca si. Kan rak no tuk ca si. Na upat deuh cun na pianthar hnu zongah hin zei bantuk sualnak zong hi vun tuah tak khawh a si. Na tuah lonak hnga ding ca tu ah thlarau nih fak pin dawh pengmi lamthluan ah kar hlangmi kan si. Kan minung hlun duhnak le kan mithar duhnak hi nifate ai thong, ai dok, ai hnuk pengmi lamthluan ah kan kalmi hi zumtu nih kan buai cemmi a si. Amen. Cucaah sualnak na tuah sual si ahcun aho ruang hmanh a so nangmah khan a si. Na chung i ummi minung hlun nih an tlukpimi a si kha zeitik hmanh ah va philh hlah. Dale Moody nih tette khanmi cu sualnak a ka tuahtertu hi thong ning law ti thong ning law zarhkhat chung ka tho lai lo ee ti. Sualnak a ka tuahtertu pa hi thong ning law zarhkhat ka tho lai lo ti. Hodah thong lai? Amah le mah kha i thongh ding si. Amah le mah kha ciap ding i thong i zarhkhat tho lo ding khin i thongh ding si. Cucaah sualnak i a kan tlukter ṭhantu hi ho khi dah si ti cun na chung i a ummi minung hlun kha a si. Cu minung hlun sinah cun mithar kha um ve. Cu hna pahnih cu an i pah i teichang in an um zungzal. Thlarau lei nih a vun tei deuh paoh ah hin na mui ai dawh. Tisa nih a vun tei paoh ah hin na mui a vung chia. Pathian minung hna, na aipuannak, kan thintawinak, kan ṭhatlonak vialte kha amah ning tein um peng. A tlau dih maw na pianthar ah khan? A tlau ahcun kai lawm tuk lai. A tlau hrimhrim, a tlaumi a lo nain a rak tlau lo. A tlaumi a law kha a ngio bia kha si ti khan a bok i. Thlarau nih Bawipa a chawnh lo le Bible a theih lo cu ma kha zei an tuah ti lo bang ti a lu hler ve rian tuan khai thok cu lengmang cu kan si caah the problem of every believer zumtu nih kan piahtana cu old man le new man mithar le mihlun an i doh pengmi lamthluan i ka kan hlanmi hi a si ti hi pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna si. A pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna cu caang 19 kha van zoh hmanh law cucaah pumsa duhnak nih a tuah tawnmi hna cu an fiang ko. Cu hna cu a ti. Kan pumsa duhnak nih hi piangthar pawl kong a chimmi si maw? Piangthar vialte hna pumsa duhnak nih a tuah tawnmi hna cu an fiang ko. Cu hna cu ṭangdang pom a ti. Ṭangdang pom timi cu nupi ṭhi ciami nih a nupi le a va cungin nupi dang le va dang a ngeihmi khi ṭangdang pom ti si. Ṭangdang pom, ṭangdang pom sualnak a tanglei ah nupa sualnak a ti duhmi cu va ngei lomi le va ngei nupi ṭhi rih lomi nupa sualnak sex tuah khi nupa sualnak si. Ai ṭhi um cangmi nih nupa sualnak a tuah khi ṭangdang pom ti si. Va ngei lomi nupi ṭhi lomi nungak tlangval nih nu le pa nan si a si ahcun cucu nupa sualnak ti si. Thurhnawmhnak ti cu zeizong vialte general in thurhnawmnak vialte horduh cuainak ti ti horduh cuainak timi biafang cu Bible ah a fak cemmi biafang a si. Uico nun bantuk i nun khi horduh cuainak ti si. Lunes ti si biafang vialte lakah a fak bikmi nu hmuhmi paoh he khuasak ṭi, pa hmuhmi paoh he um, sikan ri ngei lo i duh paoh i ummi khi horduh cuai tiah Bible nih a timi. Bible vial biafang vialte lakah sualnak i fih a nung cemmi standard a ngei lomi vialte a langhter cu horduh cuai. A hornak le a nu duhnak le a pa duhnak kha a duh ning paoh in a hmangmi uico nun i a nungmi khi horduh cuai sualnak tiah a timi cu si. A tang kha vun zoh law siasal biaknak, siasal biaknak ti cu atu i yohtu te i chia i siasal biak kha pakhat a si ve. Sihmanhsehlaw na nunnak hmun ah Bawipa ne ah Bawipa hmun ma a latu paohpaoh kha na siasal si dih. Phaisa na duh tuk a si siah cun siasal, nan nu na dawt tuk i pumh hngal lo tiang in nan nu na um a si siah cun nan nu kha siasal. Voikhat cu nupa ka hmuh hna i an i sik ah a piat lalaw khan i si ni ṭhen an i fon an vun i fonh ah khan an i duh tuk hoi i pumhtlolh khan thil zong khi zun khat zong khi an i tlaih i mah khan an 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 vei ṭi mehper zong khan pakhat nih a hram tlaih i pakhat nih a par tlaih phun khin an um. Mah cucu lawlaw in chungkhar khar an si. Kha zong kha thil hi Pathian nakin na tlaihchan deuhmi thil um si ahcun a caan ahcun kan rian zong hi kan siasal ah a cang tawn. Kan rian hi kan siasal ah voi tampi a cang. A caan ahcun Pathian rianṭuantu kan kan i timi hna, kan timi hna pastor te le evangelist te zong hi an rian kha an Pathian a cang i Pathian i hawikomhnak ngei lo khan an rian vialte kha Pathian aiawh a can tikah cucu siasal biak a si. Amen. Kan zate hin a zeitik caan paoh ah siasal a ngei khomi lawngte kan si. Cucu siasal a timi cu si. A tangah doih le eih, doih le eih timi cu doih le camh, doih le eih kan rak timi cu khuachia rianṭuannak kha si. Khuachia a ngeimi hna nih khuachia huham power in midang fahnak an rak pek khawhmi hna kha doih le eih kan timi hna kha si. Khakha tisa nih a chuahpimi lawngte an si. Cun huat ralnak, i huat i ralnak, voi tampi cu minung hi kan rak i hua bak, a huat bak hin mi a huami zong an um. Voikhat cu kan Khrihfabu ah evangelist pa pakhat ra i thawngṭha kan chim i thawngṭha kan chimh lai ah khan a vun kan hro tak i hallelujah ti, amen van ti kha. Atu cu kan zatin kan khuk kan i bil hna lai, thla kan cam lai, nan ral pawl cah thla nan cam lai ti si. Eh, atu tan request cu phun dang, ral kha kawl hau. Thla cu kan bung cam, kan khuk kan i bil i kei kha ral cu kawl ho ve caah kan kolam khan ka tli zok zok i hodah ka ra ka rung i HBA in khuachung in khuathar in dawrthar in Zion in kai kual Hakha khuachung ka vak i ma cu ni cu thlacam lo tein ka um ko. A ruang cu ka ral ka kawlnak ah khan ka caan dih. Atu ah hin ralmi ahohmanh ka ngei hna lo. Biatak bak si. Ralmi lung ah ai tluk cun mi ka daw kho lo nain huatmi ralmi pakhat hmanh ka ngei lo. Nan i ruahnak cun mi a do ngai nan ti lai. Mi ka do lo. Cawnpiaknak hmaan lo an cawnpiaknak tu ka doh biak a si. Amen. Ahohmanh ka hua hna lo. A dawttu hi pei kan hei dawt khawh hna lo i si cu. Minung pakhat zong nih mi vialte kha ai tluk in dawt khawh si fawn lo. Kan ṭuanvo zong si lo. Pathian nih ṭuanvo a kan khinhmi te kho mi. Mi vialte hi zeitik hmanh ah ai tluk in kan daw kho hna lo nain Bawipa ṭha huatmi ka nei lo. Huatmi ngei lo hi ngan zong a dam cu. Amen. Nang ta huatmi na ngei ma? Amah ai pum ahcun kei cu pumh ka fih. Hla kan cawng lai ti cun susui ra ve ma? Susui rat ahcun susui rat chung paoh cu hla cawng duh hlah. Alian ta ra ma ka fih. Anmah pahnih an rat chung paoh ka ra lai lo. Aw, Jesuh nih dawt awk tlak lo a kan dawt ve bantukin dawkaw kannih zong pakhat le pakhat kan i dawt awk si cu. Hallelujah. Hallelujah. Mi na zoh na hin Jesuh mit khan i zoh dih hna usih law kan zate hi rem tein kan um ko lai. Ka hin huatnak, huatralnak hi tisa na chuakmi si. I siknak, i sik, i sik ti cu mah zong nih ti ve, rak ti ve, sik ti cu phundang si. Kan nu ka sik hnga, ka fale ka sik hna hnga, ka siangngakchia pawl ka sik hna hnga, cucu keimah nih ka sik hna cu a ṭha. I sik ti cu i leh phang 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 i leh khi i sik ti cu si. Ai simi hna khi nan hmun ahcun video va zei hna law mah khan an dai ko lai. Uico ai seh lio mi titei bantuk si. An i sik lio bak kha video va zeih hna law an dai le a ruang cu i sik cu a zoh a chia tuk. A caan caan ah Malay ummi kan fale tete hi nan i velhnak YouTube khan rak thlah tawn i ka lung rak leng taktak. Aw, thawn ah chun sport ah pei luh ding si cu. Ziang ma tluk i boxing na thiam ah hi kan fapa Joshua Van te hna bantukin ziah UFC ah nai pek lo i pe ngat sport kan in tuah la thla zong kan in cham piak la te chin ngat phang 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 te un te sikan bong chung te pei i cheih ding si cu a cu si lo i tu ahcun tuah lawlaw ding hi a ṭha lo maw ti khi thazaang pek kan duh hna. I sik i ralnak a zohchia taktak mi si. A tangah a van chimmi cu nahchuahnak kan zatein nahchuahnak ngeimi lawngte kan si. Thinlinh ai puannak mah zawn lawng i ruahnak a cheu cu mah zawn lawng bak kan i ruat. Mah zawn lawng bak kan i ruat a mak ngai. Lung i khah lonak, cawnpiaknak hmaan lo, mi hngarnak, lainawnnak, zuritnak, nuamsul i umnak vialte hna le thil dangdang hna an si. Hi vialte a tuahmi hna cu vancung pennak chung an lut lai lo e ti. Hi Galati dal ngai a chimmi hi a set of unbeliever character si. Zumlotu nih punghman tein an tuahmi nunzia a borpi kha si. Hi tisa nih chuahpimi hi na pianthar hnu ah dengdang tete khi chikkhat tete va pial tak khawh si. Ka vun chim duhmi na vun theihthiam lai dah. Hi hi tisa nih chuahpimi si. Tisa nih chuahpimi kha na pianthar hnu ah tisa sinak kha na ngeih peng ko caah mah kha tete kha chikkhat va pial tak khawh kha si. Vun i sik tak khawh kha si. Na chuahnak vun ngeih tak khawh si. Na vung pial ta kho. Sihmanhsehlaw thlarau a ngeimi nih si cun na thlarau nih khan an ṭinpi ṭhan ding si. Ṭin hngal ti lo i duh paoh i hor duh cuainak le vawlei sual thurhhnawmhnak ah a cia bak i nai ciah peng khawh a si siah cun a phi cu aw a piangthar lo i a si men lai ti kha zawndamh in kan in khanh hmaan hna. A hmaan zong kan hmaan men hnga, a palh zong kan palh men hnga nain minung mithmuh ahcun sualnak i ai cia i a ngan a dam pelpulmi nan si a si siah cun khakha cu piangthar lo ah khan chiah zong ah khan masu bu kha si ko hnga. Amen. Amen. Cucaah tisa nih a chuahpimi hna hi hi pawl hi an si tikah hi pawl hi hmunhma kan minung hlun kha hmunhma na pek hna na pek si ahcun huatnak a chuak colh lai, siknak a chuak colh lai, mah zawnruahnak a chuak colh lai, a phunphun tisa nih a chuahpimi theitlai vialte kha na minung hlun sinak nih zeitik ah dah ka tlai lai ti kha a chingkawng a bawh peng. Mah vialte tei dingah na chungah Bawipa nih Thiang Thlarau kan peknak a ruang si. Hallelujah. Hallelujah. Voi zeizat dah zumtu nih hi thei hi kan tlai tawn kha. A poi ngai. Kan i si, kan i ko, kan i ca, kan i hua. A poi taktak si. A poi taktak si. Duh paoh in kan ummi te hna hi piangthar zong nih hin dawkaw a caan ahcun duh paoh in khua kan sak cu. A caan ahcun piangtharnak nakin piangthar lo hna hi vawlei ah zohchunh an tlak caan hna a rak um cu. Amah balte tha kan pek hna sualnak i tha kan pek cu si lo nain kha na pianthar cang hnu ahcun na va tluk pah zongah na thih te tikah van ah na kai lai i ani piangthar lo nu le piangthar lo pa kha cu hi theitlai na hmuhmi hi na mit hmuh ah tampi tlai hlah hmanh selaw a thih tikah fel lai zuam bu te khan hell ah a kal laimi tu kha thil dang va si selaw vawlei cung mit hmuh ah hin Pathian sunpar le ngannak kan pek khawhnak hnga ding caah titsa nih kan nun ah thei a tlai lo ding bak hi a biapi tukmi a si ti hi the works of the flesh titsa nih kan nun ah rian a ṭuanmi kong hi a pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Amen. A palinak i hrawmh kan duhmi hna cu zeidah si tiah cun atu nai kong chim kha cu a nuam lo ngai atu cu a nuam tukmi ngaih a sunglawi tukmi ka vun chim lai. Sihmanhsehlaw thlarau theitlaitu cu ti hi cu zaangfahnak tein nan vun ka zulh le pumkua te lawng si. Thlarau theitlai thlarau theitlai hi pakua um maw? Thlarau theitlai hi pakua um. Thlarau laksawng tu cu tampi a um. Tampi um ti a zat in kan chimh hna lonak a ruang cu thlarau laksawng rel ning hi ai lawh cio lo caah a si. Zeiruang dah ai lawh lo te cun nupi ṭhit lo i um khawhnak te hna laksawng na tel a si ahcun pakul leng a um. Asinain a rianṭuannak fangfang in a thim a si cun Thiang Thlarau laksawng hi 18 19 a um. Sinain nupi ṭhit lo te hna um khawhnak dangdang hen a fonh ahcun 20 leng zong an chuah lai nain a rianṭuannak fangfang i Bawipa nih Thlarau Thianghlim hmangin a kan pekmi laksawng hi 18 19 a um. A zettu kha cu fak tuk in i al lo dingah khan thazaang pek an duh hna i Thlarau laksawng hi 18 19 a rianṭuannak fangfang cu si. Thiang Thlarau theitlaitu hi pumkua lawnglawng pumkua a si ti hi hrawmh kan duh hna. Cu pumkua te cu relbalnak ah vun rel tuah hna usih law kan hnu nan vun ka zulh lai. Bible cadang nan ngei cio ko nain sihmanhsehlaw thlarau theitlai cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhtlak sinak, nunnemnak le mah le mah i uk khawhnak hna hi an si. Maw cucu a min ah zeidah si tiah cun a min ah thlarau theitlai a si. Zeidah min si? Thlarau theitlai si. Mah thlarau theitlai hi zeiti awk dah si tiah cun ei awk si lo, i hruk awk zong si lo. Mah thlarau theitlai a timi hi nuncan ziaza khan si. Thiang Thlarau theitlai kan ti lengmang mi hi nuncan ziaza kha si. A ho i a rak nunpi balmi kha dah si tiah cun Jesuh nih vawlei a rak um lio hi a rak nunpi mi ziaza lawngte kha Thiang Thlarau theitlai kan timi si. Hallelujah. Hallelujah. A min ah thlarau theitlai a si caah kannih cu thlarau kan si lo caah aho nih dah a tuah awk le a tlai awk a si tiah cun a min nih thlarau theitlai a si bantukin thlarau a simi nih kan nun ah a tlai awk a si. Nangmah tuah ding pakhat hmanh um lo. Theikung cu thei cu aw thei timi hi Thlantlang holh le kannih lei holh kha ai lo lo i Thlantlang cun theipi an ti. Thei cu ṭha deuh lo i lingmaw ka ti lai i lingmaw cu zei nih dah tlai awk si ko tiah cun lingmaw kung nih yuyu tein tlai awk si ko. Mongkolong cu mongkolong kung nih a tlai awk si ko. Mongkolong kha a thawt lo zongah lingmaw nih a tlai kho lo hrimhrim. Nan zum ma? Mongkolong cu lingmaw kung nih a tlai lo hrimhrim. Kei cu theithaw tlai tukmi ka si. Lingmaw cu a man fak bikmi ka si. Ka duh ahcun nangmah mongkolong te hna cu kan tlai khawh tuk a ngah lo. Lingmaw nih lingmaw lawnglawng bak a tlai i mongkolong nih mongkolong lawnglawng kha tlai ko. Amah belte atu chan ahcun peh le tonh kha cu mi peh le tonh kong kha cu ka tahchunhnak na chim duhmi si lo. Peh tonh lo i a taba uah kung te kha ka chim duhmi si. Lingmaw tlai cu lingmaw kung bak nih a tlai awk a si bantukin thlarau thei tlai cu aho nih dah tlai awk si ti amah thiang thlarau nih a tlai awk si. Amen. Amen. Thlarau nih hin thlarau hi kung bantuk vun si selaw thingkung bantuk vun selaw vun pum kua tlai hnga i a zei hi dah a cung bik ah khin sen lirler te na tlai hnga te cun dawtnak kha si hnga. Amen. Amen. A cung bik i sen pin lang taktak a tlai hnga dingmi cu cu thlarau thawhṭhannak kung i a tlai hnga dingmi thlarau theitlai cu a sen pin a tlai hnga dingmi cu dawtnak khi ka hei siter. A pawngkam ah khan zeidah ka vun tlaiter ṭhan tiah cun dawtnak cun ka hin lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhtlak sinak le nunnemnak le mah le mah uk khawhnak vialte kha a kam ah khan an vung tlai cio hnga. Pathian minung hna a min ah thlarau theitlai a si caah dawtnak te hna he kanmah nih kan ngeih ding a si lo. A ngeih zong kan ngei kho lo. Ho nih dah a ngeih awk si ti cun kan chung i ummi thiang thlarau nih mi a dawt hna awk si. Hallelujah. Hallelujah. Bible nih cun mi i daw hlah u, pakhat le pakhat i daw hlah u a ti lo nain tahchunhnak in ka vun chim lai. Nangmah nih maw mi dawt i zuam lai ci? Nangmah nih mi dawt nai zuam a si ahcun mi na dawtnak hna khan na teinak ṭhan lengmang hna lai. Malay na kal kha na hngal ko lo ma keimah nih phaisa kan coih kha. Malay na phak i kawsawng na si lio ah kat na hmuh khawh nakhnga ding ca keimah nih kan bawmh kha. Inn na hlan khawh lo lio i deposit kha kan pek piak kha. Na hngal ma ma cu maw motor mawngh na thiam lo lio ah motor mawngh kan cawn piak kha. Atu motor na cawk mi zong hi keimah nih kan bawmh kha. Mah nih cun maw ma cun na ka leh dai hi kha kan zei kan dawtnak khan kan zei ṭhan dih kan dawtnak vialte kha ka khon ka khon i kan zei kan zeinak kan chehnak maka kha minung lei a chuaknak dawtnak bak cu si. Amen, amen. Nang na mi dawt cu ṭih a nung tuk khon na hmang khi kan ngakchiat lio i na rak ka bawmhnak le na rak ka dawtnak vialte kha na hlum na hlum na hlum i lungtum bantuk a si hnawh mak na ka den maka kha minung lei na chuaknak dawt a chuakmi dawtnak cu si. Amen. Mah cun mi daw ti hlah, mi daw ti hlah, kan thlauh. Nang le mi dawt cu ṭih a nung tuk khanak cun mi daw mi daw kho ai lawhter i a mi dawtnak in mi den a hmangmi mi bon lo pa kha cross ah khenh. Cu cross in a khenh hnu ah Thlarau Thiang kha cu miruak cungah cun rung lut selaw amah Thiang Thlarau tu nih khan mi daw hna selaw cu mi a dawt tikah mi dawtnak tu ah miruak pa kut le ke kha hmang seh. Amen, amen. Nan vun fiang ma fiang lo cu ka hngal lo ve, nan fian lo si ka hngal ve lo, maka pin kha chim ka thiam ti lo. Na chungah khan thlarau um i cu thlarau tu nih cun hi miruak pa kut le ke hi rian ṭha ṭuannak a hman ding si. Lai lei ah lo tu bal mi lawng te nan si. Sakoloma lo tuk khan nan nan phil cang te kha nan phil zongah chikat te min ka ruah piak san lo kan tu i lo ah kan kal i hreitlung nam tong ni po de lo in kan hung tlung i lo i kan hung tlun i lo kan hung lo kan tuknak i hreitlung le nam tong kan hung tlun ah khan kan nupi le nih hreitlung man don kan ma ha Kanmah man kan don hreitlung le namtong. Kanmah man kan don hreitlung le namtong. Kanmah atu tiang ah hin nupi fim lo Laimi ah ka hmu bal rih lo mi cu ei an pa lo tuk na khan hung tlung i an pa kha kan pa valu chok valu chok te namtong te ei kan namtong te kan lo vialte kan lo vialte atu dih tu ei kan hreitlung ei Hakha lan chungah ka cawkmi hreitlung ṭha te nangmah nih dah mu kan lo vialte na tuk dih tiah ahohmanh kan nupi le nih hriamnam an lawm bal hna lo. Amen. An lawmhmi cu ho si va le a nungmi hlei a tlai i hlei a vortu le rian a ṭuantu kha an kan don. Hreitlung nam tong tham cu inn ka hram ah pei kolong kan hlonh ko cu. A cheu cu inn tang ah pei kan hlonh man cun kan nupi le cun rianrang tein kan lui khol le rawl ei si kha. Amen. Cu bantuk cun thlarau nih thei tlai tlai a duh ti khin nangmah hman a duh lo. Nang cu na thi cang cu. Nang in na tlai ve mi tlai kha um ko i zei he dah lo cun dingkok hai lo. Dingkok cu nan thei ma thei lo cu ka hngal lo. Dingkok a theimi nih mah kha dingkok timi kha zei si tiah na hal te lo. Dingkok cu Lairam ah tampi tlaimi si. Tlai ka hmuh vialte lakah a tlai a ngan bik i a han a pan bik cem si. A mu lawng tein a khatmi cin awk a ṭha tuk lomi dingkok si. Dingkok cu mu lawng tein a khat. Minung nih thil ṭha kan tuahmi hi dingkok tlai bantuk a si. Anih cu a mu lawng tein a khat. Mi na bawmhnak vialte kha na vun fun na vun fun a donghnak ah cu na mi dawtnak cun mi kha na cheh ṭhan hna tikah minung lei in a chuakmi tuahsernak le rian ṭha dawtnak kan timi ka nun nem e ti hiti te nan ei cang maw? Pulpit cung i Bible zak te i ce i ti te i kalter zong hrokhrol bak si, hrokhrol bak si. He kei cu ka zum lo. Kei cu evangelist ka si cu, na thei thiam ma? Kei cu evangelist zong ka si, pastor zong ka si, Bible siang zong a ca chimmi ka si ca an thlarau hi tampi ka hngalh. Evangelist kan si, thawngṭha kan chim te ka ti te. Makha paw kha i ralring. Ka tawng hlah, thei la mei. Na ka ṭhi ahcun nangmah nak khan ka puak la hi. Oh, ka chim duhmi cu minung hi hmanh a ṭhami kan um lo. Teidor zong a ngah lo. Nai teidormi hi na cawnmi a si ahcun hansawng bak a si. A ngah lo, a ngah lo. Na ka zum lo cun research kan tuahpi le. Nun cu research tuahpi phung cu ai rem lo nain aho hmanh ai tei lo. Keimah hmanh hi dawkaw kai u ah cu hi lusam te ngei lo mi mi na hi vei u ti awk si ma u awk si ti si mi hi kan ro uah ko cu kan pahnih tem mi hi kan i uah ko le a theih lo cun kan ban tha hmanh maw kan i pai rih mi hi minung hi kan rak ṭhalo taktak oh hi tluk a bon lo min hin maw teidor cu na va cawn na ba tuk cang lo maw na keng a fak lo maw amen nem te nei chuahter mi zong kei cu ka zum ne mam lo na khuk nei bilter mi zong nga ma yung bu Cun a zei ti maw te um hi han song he tam tuk a thu te phin a hlei in kanmah Laimi le bang cu pumh kan kal tikah Laitlang boruak kan chimh hna lai i Laitlang i pumh kan rak kal tik khan mi thil hlan in do pumh a rak kalmi kan rak si cu civui ah mi phanat le mi angki hlan bakin civui a rak kalmi kan si. Khual kan tlawn tikah bawi bantukin khual tlawn a dawhmi miphun kan si. Inn ah a ummi buti fungvei kan ei ko nain khual kan tlawn tikah sa loin rawl a dum duh lomi kan si. Kawl i bus kan i cit tikah an timi cu inn in na ngeihmi Kawl holh vun chim ka cu ka vun bai hat deuh lo i inn in na ngeihmi teihkha vialte kha chia law mah hnu kan bus i cit ti si. Rangoon i bus nai cit ah khin nu na si na ka hner deuh ti i thawn deuh ti an ti cun ṭum law taxi i hlan tiah an i sawh. Bus cung i kan luh cang hnu cun i thawn deuh ti zong ngah lo na ka hner le ngah lo ṭhut dih si. Mirum na si le si lo zong ai hngal lo zei na si le si lo bus sung ah kan luh cang hnu cun kan i khat dih. Holh hlah holh na duh tong le hner na duh lo sa cun tang ah ṭum law taxi kha zing khan den hlan ziah na kai ti kha sa ko. An catialmi ka duh tukmi cu inn i na ngeihmi teihkha vialte kha chia law kan bus i cit ti si. Kannih Laimi cu a lettalam in khua kan sa. Khual kan tlawn tikah bawi bantukin khual tlawn kan duh i inn ah khan sal bantukin kan um. Mah kha si awk si lo. Inn tu ah khan na si khawh si le bawi bantuk khan na um lai. Khual na tlawn a si cun sal bantukin khual tlawn ding si. Amen. Piangpian ding si. Cu bantuk cun Pathian kan biak tik zongah hin zapi tonnak a si tikah zapi kan rak ratnak ah hin yuyu tein kan rat awk a si. Kan Khrihfa nun taktak cu kanmah innchungkhar khar le kanmah te lawng kan umnak hin va langh ding khi a si nain kannih cu show a piah duhmi kan si caah biakinn chung ahcun kan zia hi dawh tuk. Zei vai bar lo te kan lo nain biakinn chung i kan nun hi kan zia a si lomi tampi um. Amen. Amen. Hakha Emmanuel ah drama an piah. Keimah nih cun ka hmu lo nain an ka chimh. An drama kha ka uar tuk. Ka uar tuk i ka hmuh lo nain an ka chimhmi kha ka van chim lai. Voikhat cu evangelist nupa kha an nupa fural khan pulpit cungah an sei le an thang le an kho le an kheng he an rami kan kan riak lai khua kan sa lai ti si. An pastor pa kha rai zeitin si ma cucu biakinn chung rumro khuasak i tim cu tiah an pastor pa nih a hal hna i an nu nih a timi cu ei pastor pa kan pa hi inn ah ka celh bak lo hi pulpit cungah a ṭha tuk i a ṭhat tuk nak hmanh ah hin khua sa law law selaw ka zaang tam deuh. Cucu Emmanuel nih drama an piah ti si an thiam tak si. A cheu cu pulpit cungah vanmi kan lo kan ṭha tuk kan i teidor tuk kan nem tuk kan fel tuk dawtnak he a luan in kan luang. Aw nangmah lei in ai zuammi si ahcun khi inn leng na chuah hlan ah khin na kal pah khan kan nam lai na thinlung colh lai. Pathian minung hna kanmah lei hin dawtnak zong a chuak kho lo. Nang le kei mi kan dawtmi thatham cu ai dawhmi, duh a nungmi, dawt a phumi kha pe kan dawt ko hna cu. Pathian nih dawtnak a timi cu dawt a tlak bak lomi, char a tlak bak lomi dawt kha pe Pathian nih dawt a ti ko cu. Amen. Teidor te hna hi hi Pastor si hi kan in kan ṭhutter cun zei cu thinhun awk cu fom nga. Amah balte ka ṭhu ding hi tangah ka ṭhutter to tu. Tha tein kan chim hi ka ṭhu mi hi siapa zei kan ti hnga. Hi kan ka ṭhutter hmanh u hi tuzan phung ka chim ahcun a mak lai. Kei a piat ka chim ko seh. Hi ka ṭhu ding mi hi hi kan ka ṭhutter bak u law tuzan phung ka chim bak lai lo. Ka duh lo. A zei pastor pakhat si tang ṭhutter. O ka vun chim duh mi cu khatluk khan pei minung kan si ko cu. Kan i theidor kho lo, kan ṭha kho lo. Ho lawng dah a ṭha? Jesuh lawnglawng a ṭha mi si. Hallelujah. A ṭha lo mi pa kha cross ah khan a ṭha mi Jesuh nih na chungah hmunhma a lak i amah thlarau nih a chuahpimi nuncan ziaza thlarau theitlai kha a tlai lawnglawng ah pei Jesuh he kan i lawh ko cu. Amen. Amen. Piangthar vialte hi Pathian siman kingah Jesuh he i lo dih hna seh ti hi a kan duh cu. Jesuh he i lawh khawhnak hnga ding ca minung nih kan tuahnak khan a phak bak lo ca mi bon lo pa kha cross ah a kan khenh chih i amah tu kha kan chungah a lut cu. Kan leng hong a thleng lo nain kan chungah amah kha thlarau na lut i a nuncan ziaza vialte kha zum lo tu mi bon lo nun ah khan parter le langhter a duh. Hallelujah. Hallelujah. Na nun ah hin thlarau nih a tlai a tlai ve cang hna maw ti hi a palinak ah thlarau theitlai cu tisa nih tlai a duhmi le thlarau theitlai cu anak le rang bantuk an si. An i do tuk. Anak le rang bantuk, ceu le mui bantuk, ai do bakmi khan si. A ceu a rat ahcun muihnak a ṭian i muihnak a rat ahcun ceu a ṭian bantuk khan ai do bakmi khan si. Tisa le thlarau cu an i do i cu an i dohnak an i zuam ciocio mi cu na kaa hin tisa aw chuak seh ti le thlarau theitlai chuak seh ti kha minung pahnih nih nangmah kha hman veve an in zuam. Amen. Na pianthar hnu zongah biachia kha chim seh, a thin tawi seh, ai puang seh, an nu kha beng seh, ai puang seh ti kha kan minung hlun nih ai zuam peng lio caan ah thlarau nih khan dawtnak khan tuam ah kan zuam ve. Cu pahnih cu nihin kan nun ah hin ai pai pengmi le an tlai hi ai lo lomi an si ti hi a palinak ah hrawmh kan duhmi hna si. A donghnak le panganak ah hrawmh kan duhmi hna cu caang 20 le caang linak kha vun zoh law. Cun Khrih ta a si cangmi hna nih cun an taksa sinak kha ti an minung hlun sinak kha an taksa sinak nih a tlaihchan tawnmi le a duhnak vialte he khan an khenh chih ee ti. Hallelujah. Hallelujah. A donghnak ahcun zeitindah cu ai pai pengmi cu aho khat ah kan teiter khawh lai i kan nun ah zeitindah piahtana cu siapa na chimmi ka lung fiang dih, thlarau ka ngei, a hmaan, thlarau vah ka hngalh, sinain ka chungah cun pei pahnih cu ne paih peng cu, pakhat nih thil sual a ka sawm peng, pakhat nih thlarau thil tlai kha theitlai kha ai zuam peng i ai do pengmi lakkar ah cun zeitindah keimah nun ah teinak ka ngeih khawh lai? How to have victory in our life. Zeitindah kan nun ah teinak kan ngeih khawh lai tiah cun hrawmh kan duhmi hna tawhfung cu crucified your old man in the cross. Na minung hlun kha cross a thih kha i philh hlah law kei cu mithi ka si ti hi i hngal peng law na chung ummi thlarau nih thlarau thei a tlai ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha zumh hi cross ah ka thi ti i hngalh khi si. I cu cross ah kan thihmi cu a taktak le a ngaingai kha si lo, zumhnak lawng khan a si. Paul nih tete khanmi cu kuatkhat Korin dal 15 caang 30 le caang khat na rel si ahcun I die daily, nifate ka thi a ti. Paul nih I die daily, nifate ka thi ti. Khoika dah Paul cu a thi peng, a nun kun ti ahcun Paul cu cross ah a thi peng. Zing a vung tho i mithi, mithi amah le amah kha ai sawh peng. Mithi na si cang hi, mithi na si cang hi tiah mithi a si kha ai hngalhter peng. Mithi kan si kan i hngalh paohpaoh ah thlarau nih a thei a tlai. Mithi na si nai philh paoh ah tisa nih thei a tlai. Cu hna pahnih cu tlaichang lengmang in an um. Teinak nun na ngeih khawh nakhnga ding caah mithi ka si ti hi zeitik hmanh ah i philh hlah law teinak na ngei ko lai. Mithi kan si cu zeitindah kan i hngalh lai ti cun Bible ca rel law Bible ca na rel lengmang a si siah cun Jeremiah nih tete a khanmi cu kei ka bia cu sobul bantuk a si ee ti. Sobul bantukin lungtum vialte a khuai khotu a si ti. Hebrew catialtu pa nih Pathian bia cu vainam kap hnih har bantuk a si ee ti. A nung i vainam kap hnih har bantuk a si ti. Cucaah Bible na rel paohpaoh ah hin na minung sinak kha thlarau vainam a simi Pathian bia nih a sam lai, a theuh lai. Na minung sinak vialte kha a tep a ṭian lai. Bible na rel deuh paohpaoh ah mithi na si kha nai hngalh deuh deuh lai. A hlan i kan rak ruahnak ahcun Bible carel hi thlarau ti le rawl si. Ei nai hrawng cu ka thlarau a der tuk i Bible ca van rel tu lang kan van ti. Bible ca kan van rel hin kan chung ummi thlarau te kha mama kan van tu i kan chung ummi thlarau nih khan tlak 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 ti khin ei rua ti khin kan rak ruah. Ma te khan a si lo. Mate khan thlarau rian ṭuan ning so. Na chung ummi thiang thlarau hi zeitik hmanh ah a der bal lo. Amah ning peng a si. Amah balte na thlarau hi a ṭhang in a hme in a zor bal lo. Na thlarau hi pe nga le lemah puruk a si ahcun pe nga le lemah puruk a si zungzal tahchunhnak ka chim bia. Cuai hra cawi khomi si cun cuai hra a cawi kho zungzal. Cuai hra a cawi khomi pa kha cuai nga cawi kho ah a ṭum lo. Na thlarau hi amah ning peng a si. Hotu kha dah ai thleng ti cun kan minung tisa tu kha a chah chel, a pan chel, a nem chel, a hah chel khi si. Macu na taksa a hakmi a nem khawh nakhnga ding ca thlarau vainam a simi le thlarau sobul a simi Pathian bia kha na rel deuhdeuh ahcun na Bible nih khan na nun kha a chahmi kha pan lakin a theuh lai i na chung ummi thlarau nih na pumsa duhnak kha a tei lai i teinak nun na ngei lai. Hallelujah. Hallelujah. Lingmaw pakhat dum ah a kho i a pawng ah belh nih an khoh hnawh dih i lingmaw kung nih thei ṭha tein a tlai khawh nakhnga ding caah belh lak i a khomi lingmaw nih khan non maw a herh maw vainam dah a herh? Non a herh lo i zeidah a herh cun vainam a herh i a pawngkam ummi vialte kha sampiak dih law amah tein lingmaw kung a si caah amah tein thei tlai lai. Nihin i thlarau thei kan tlai lonak a ruang hi na thlarau a der ca si lo, na thlarau a der bal lo. Ho dah ṭhawng tuk? Nangmah le keimah hi kan chah tuk, kan kulul tuk, kan ngan a dam tuk, kan paw a khim tuk, kan rawl a thaw tuk, kan herhmi vialte thluachuah nih a kan tuam dih caah kan chah tuk hi. Thlarau nih a duhnak paoh ah a kan koih khawh lo bia khi si. Na thlarau a der si lo, nangmah na kulul tuk bia si. Cucaah a kulul tukmi le a chah tukmi pa a pan deuh i thlarau nih a hruai khawh nakhnga ding caah zeidah hau? Non ma hau, thluachuah ma hau, vainam a hau. Cu vainam balte cu nihin i meh cannak in a hmanmi vainam ah khan maw ruat lai cih. Bible ca na rel deuhdeuh si cun thlarau vainam a si i thlarau vainam nih an theuh an theuh si cun na minung sinak kha a pan thliahmah i na minung sinak a pan thliahmah poah ah a ṭhawng ciami thlarau nih hmunhma vun lak khawh tu khi si. Hallelujah. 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 Cun thla na cam a si siah cun thla na cam tikah na chung ummi thiang thlarau le pa kha an i chawn i an i chawnh chung vialte mihlun pa kha a ngio. Dai tein um. Thla na cham chung paoh kha na minung hlun pa kha a ngio. Thla na vun cam ti lo kha na lu vun hler ve i holh le rel khai thawk ve. Cu lengmang cu si. Thla cam lengmang. Thla ngol loin cam. Bawipa i hawikom peng law na minung hlun hi a ngiau lai. Pathian he nan i chawnh chung paoh kha cu a ning a zak ve i dai te khan an ngaih ko hna. A ngio ko ma kha a kal lo. A bawh bia kha si. Thla na vun cam ti lo nan aw dai khan an aw dai bong a ti a lu vun tun ve i phone kha vun lak i phone khan piah ve tu khi si. Hallelujah. Kan vun fiang rua tiah ka ruah ko. Pathian minung hna kan zumtu nun a cungah kai a tum ah a tang ah a tum kan ti lengmang mi hi kan thlarau a ṭhawn a der khi si loin kan minung tu hi kan ṭhawn deuh caan kan der deuh caan a si. Biadang ka chim siah cun mah kan mi ti te hi a ceu tuk i cet va la law cet hang te khin va thuh law khi khi a ceunak vialte kha a maw dih ko lai. Chah deuh in va thuh chinchin law a ceu pakhat hmanh a lang ti lai lo. Cu a ceu a langh lo lio zongah a mi ti nih a ngeihmi power ceunak kha a chungah rak ceu peng ko. A ceu peng ko nan ziah ceu lo te cun a nakmi a chahmi kha a chah tuk caah na tuam caah a si. A ceu khawhnak hnga ding caah power tam deuh pek a hau lo ti te tu kha lak law cet kha ṭawl piak law ceu ciami kha mah tein a ceu ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Teinak nun kan ngeih khawhnak hnga ding caan Thiang Thlarau bak hi si. Nangmah na si lo, i hnek a si lo, zumtu nun hi a cawn in rak cawn ding si lo. Kan chung ummi thlarau tu kha zalonnak rak pek bak ah amah nih a tlai hnga dingmi khan si. Thlarau in a khah tikah na nun hi Jesuh nih a rak ngeihmi nun he ai lawh awk si. A fim zong na fim deuh awk si, a nem zong na nem deuh awk si. Dawtnak he na nun a khah ding a si. Hallelujah. Zeitluk in dah thlarau khah nun hi hei ngei dih u selaw thawngṭha chim hi a hma va kal hnga. Hika saramban ah Pathian bia ngaimi vialte hi va piangthar dih u law tahchunhnak ah va piangthar dih u law thlarau in khat ciammam u law nan kong vialte hi vawlei cungpi a hnanh ko lai. Thawngṭha nan chim lai lo nain nan nun bak nih vawlei cung ummi Laimi vialte hi a tlerh dih hna lai. Saramba nih ummi kan unau hna cu an mak tuk, an nun ai dawh ning, an thlarau nun nan ti lai. Nan nun hin Bawipa sunparnak vawlei cung pumpi ah nan pek khawh ko lai. Pathian sunparnak pek ti hi hla va sak theng lawng si lo, phungchim lawng si lo, peknak lawng si lo, kan nun i thlarau nih a thei a tlai i mi nih an kan zoh tikah Jesuh hmun an kan hmuh ding hi Pathian sunparnak pek cu si. Hallelujah. Hallelujah. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai. Thangṭhat.